Coba sampèyan la pabhâghus ka orèng. Apa bhâghus sampèyan? Pabhâghus. Mon sampèyan bhâghus, orèng pagghun bhâghus ka sampèyan. Ca' ampo jâgâ'ân jhubâ'na orèng. Ca' ampo san-rasanan orèng laèn. Mon akantha nèka, tè-ngatè. Jelas, yu? Jhâ' rèya, mon entar ka acara mantan. È kemma mantan lakè', enga' apa, yâ? Dhâddhi kèng terro. Mangkèn rèya sè entar dâ' enna' rèya bânnè kèng niat ngajhâ kabbhi, yâ. Bânnè sè kèng penasaran. Kaulâ kapan dâteng ghellâ' pas ngoca', "Eh, iyâ kènè'." Ngajhi ta' la ghellâ' jâ. Arapa kènè'-kènè' sè odi' rèya. Apa nyangghu jhârângkong engko' sè acaramma rèya? HP-na èberri'in adzan time. Pan bâktona adzan, HP-na adzan dhibi'. Kèng kapan HP-na adzan dhuli ècekkel. Kan adâ' kandhâs nèka, apa HP-na. Ngothek. Ha, matè, Cong. Iyâ, mon ècekkel la sè adzan, mè' èpasangè adzan HP-na jiyâ. Iyâ, bhunten, mon sè adzan nèka HP makè ta' èkèdingngaghi ta' ponapa, tapè kan saten bhuntenna aromasa jhâ' abâ' nèka maso' bâktona bhâjâng. Iyâ, dinah jhâ' li-ghuli, jhâ' kèng èpasangè bi' empèyan. Adhing èpasangè adzan, otomatis pan adzan ècekkel sè adzan. Maso' akal, yâ, ko'. Dhâddhi bâghellâ' ko' sakandhâ rèken ta' maso' akal, rèken. Talangkong panitia, mon ngonjhâng ghulâ polè jhâ' bâghi entar nèka. Rèya kandhâ bâghellâ' para' sajjhâm apa èkabâlâ maso' akal. Rèken bâghellâ' èangghep rèng ta' patè bârâs engko' dâi. Akopa'. Hah? India. Iyâ, pacok-cocok rowa, Ka'. Ghulâ biyasa anyanyè, cuman kan nèka bâdâ è masjid. Pas dalam rangkana Isra dan Mi'raj. Pas èsoro nyanyi India, kan ta' pantes. Abânggi. Èngghi, kan? Coba mon, nga' nèka-nèka mon Isra wal Mi'raj. Saraita min haramin lailan ila haramin. Kan munasabah nèka. Acarana Isra, pas ècocol. Abghi abnaitu. فالصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. قال الله تعالى في كتابه الكريم: بسم الله الرحمن الرحيم. وأمر أهلك بالصلاة واصطبر عليها. لا نسألك رزقا نحن نرزقك والعاقبة للتقوى. الآية، صدق الله العظيم. أما بعد. علماؤنا الأعزاء ومشايخنا الأجلاء وأساتذتنا الكرماء، نخص بذكرهم Dhâddhi, mon ghulâ ta' bisa hadir, nèka bhâi pacaramah. Ah, apa nè pergemnya? Nakhussu bidhikrihim ajunan sè molja Kiai Haji Masduki Zaini beserta seluruh jajaran majelis keluarga dari Pondok Pesantren Az-Zainiyah. Az-Zainiyah 2. Sanget bhâdhân kaulâ molja'aghi, bhâdhân kaulâ ta'zimi. Ajunan Kiai Haji Solah Masduki. Ajunan Kiai Haji Abdurrahman Munawwir. Ajunan Kiai Haji Zaini Masduki. Kiai Haji Fawaid Masduki. Ajunan Kiai Zamzami Muhaimin. Wa man indahum minal ulama, ghuru-ghuru ngajhi sè ampon alèngghi bân hadir è kasempatan samangkèn. Nyo'on sapora, dân kaulâ ta' bisa nyebbhut tong-sèttong, karna dân kaulâ ta' onèng asmaèpon. Namon, meskipun bhâdhân kaulâ ta' nyebbhut secara rinci, sedikit pun ta' ngorangè ta'zim bân hormat dâ' sadhâjâ para ghuru sè ampon hadir. Allahu a'lamu bi asma'ihim wa hum yukramuna indallah. Tokoh masyarakat, utamanya Kepala Desa Muara, beserta aparatur dhisaèpon, baik di tingkat carèk otabâ apel sè hadir tanpa terkecuali. Bân sadhâjâ adik-adik santriwan dan santriwati dari Pondok Pesantren Az-Zainiyah 2. Bân sadhâjâ para rabu, hadirin hadirat, muslimin dan ibu-ibu muslimat, wali santriwan dan wali santriwati, tor jhughânan jamaah Masjid At-Taqwa. Dâ' sadhâjâ ajunan sè ampon hadir, bhâdhân kaulâ amolja'aghi bân bhâdhân kaulâ yakin ajunan sadhâjâ èmolja'aghi Allah. Alhamdulillah, è kasempatan malem mangkèn, kaulâ bân ajunan sareng Allah ètakdir bân èkasokanè alèngghi apolong asareng dâlem kabâdâ'ân sehat. Samoghâ'â ajunan sadhâjâ sè hadir sareng Allah terros èparèngè kasehadhân. Amin. Sehat lahir, sehat batin. Amin. Lebbi-lebbi apolonga kaulâ ajunan sa'at samangkèn dâlem kabâdâ'ân to'at, bâdâ è tempat sè palèng molja èngghi ka'dinto dâlemma Ghustè Allah. Kaulâ bân ajunan sa'at samangkèn è acara sè sanget molja èngghi ka'dinto adzikkir dâ' ajunanèpon Allah, asareng kalabân orèng-orèng sè èmolja'aghi Allah, para alim, para ulama. Samoghâ'â kaulâ bân ajunan ta' coma èpapolong è Muara, tapè sampè' ka akhèrat kaulâ bân ajunan pagghun èpapolong dâlem kabâdâ'ân kèngèng ridho dâri ajunanèpon Allah. Amin, Allahumma. Shalawat bân salam ngèrèng atorraghi dâ' ajunan sè molja Ghustè Kanjeng Nabi, sè kalabân èsto kaulâ bân ajunan dâ' Ghustè Kanjeng Nabi, sampè' peristiwa sè èalamè bi' Ghustè Kanjeng Nabi sè èkennal kalabân Isra wal Mi'raj. Ka'dinto diperingati setiap tahun è man-ka'dimman tempat para rabu. Samoghâ'â bâdâna acara kadhi mangkèn ka'dinto dhâddhiyâ tambâna kacintaan, kasennengngan atè kaulâ ajunan dâ' Ghustè Kanjeng Nabi. Amin. Dhâddhiyâ tambâna kaimanan kaulâ ajunan dâ' Allah jhughân dâ' para rasul-rasulèpon. Amin, Allahumma. Bân samoghâ'â kalabân acara malem mangkèn dhâddhiyâ perantara kaulâ bân ajunan sadhâjâ sè hadir para rabu èbhâkta bi' Nabi Muhammad kalabân syafa'atta, kalabân syafa'at ka'dinto kaulâ bân ajunan ta' kèra nyeddhing dâ' ka panassa apoy naraka. Amin, Allahumma. Hadirin, sakèng dâri pentingnga Isra wal Mi'raj, Isra wal Mi'raj ka'dinto diperingati è man-ka'dimman tempat bân è man-ka'dimman bâkto. Taon bâri' è kanto Isra Mi'raj. Taon mangkèn bâdâ. Nanti di tahun-tahun berikutnya juga akan ada. Bahkan è masjid-masjid lain tadi sudah diumumkan. Bahkan tadi undangan secara umum. È pokon hadir pan-saponapan tempat, sadhâjâ ka'dinto acara Isra wal Mi'raj para rabu. Aponapa Isra wal Mi'raj ka'dinto mè' èli-bâli, mè' ta' la bâdâ'âghi sakalèyan bhâi cokop. Biayana rajâ, malesso dâ' kaulâ ajunan, bahkan essèna nèka pagghun, makè la pas nyarèya ka Hong Kong pagghun minal Masjidil Harami ilal Masjidil. Essèna pagghun, sè èkacarèta pagghun, aponapa ma' èli-bâli? Hadirin, ca'èpon ulama, mon bâdâ bhârâng sèttong nèka èli-bâli, nèka nonjhu'aghi bahwa bhârâng sè èli-bâli nèka bhârâng penting, ihtimaman bihi. Mangkana, sampè' ayat Allah è dâlem Al-Qur'an, ada beberapa ayat yang tidak Allah hanya turunkan satu kali dengan redaksi yang sama, dengan lafaz yang sama, tetapi Allah diulang di beberapa tempat. Aponapa mè' èli-bâli, ca'èpon ulama? Nèka sebagai tandhâ bân buktè bahwa mon bhârâng nèka penting, pastè nèka okoran, Bu. Dhâddhi mon èli-bâli, penting. Wah, iko. Isra wal Mi'raj. Dhâddhi mon èli-bâli, mon la ta' patè èli-bâli, berarti la ta' patè. Dâ' iyâ lakar. Aponapa ma' penting Isra wal Mi'raj? Satu, Isra wal Mi'raj ka'dinto merupakan ukuran keimanan kaulâ ajunan. Barometer iman. Aponapa ma' iman? Perhatikan. Iman itu percaya kepada sesuatu yang tidak peddhâng. Sè ta' peddhâng. Iyâ, ta' kor la ngartè kakè, Bu. Iman itu mempercayai sesuatu yang tidak bisa diindra, yang secara hissi ta' bisa, tapè ghulâ bân ajunan parcajâ, nèka iman nyamana. Ghulâ atanya ka ajunan, sampèyan yakin jhâ' orèng matè nèka marèna tapangghi bân malaèkat sè nyama Mungkar Nakir? Bilâ temmo sampèyan? Kan ta' tao, kan, ghi? Kita itu yakin bahwa nanti orang-orang yang takut kepada Allah nèka bhâkal èpamaso' ka sèttong tempat, sè tempat nèka nyamana sowarghâ. Sè sowarghâ nèka, "Ma la ainun ra'at wa la udhunun sami'at wa la khatara ala qalbi basyar." Tèngal ta' toman nèngalè enga' napa pernana sowarghâ. Ta' kèra bâdâ kopèng sè toman mèreng enga' napa nyè-monyèyan sowarghâ. Bahkan sakèng dhâri pernana sowarghâ, tadâ' atèna manossa sè bisa abâjângaghi enga' napa para rabu. Parcajâ kan, ghi? Bâdâ sè toman ngatèla' fotona sowarghâ. Tapè parcajâ napa-napa polè sè ulama, napa-napa polè sè kèyaè, napa-napa polè sè ustad, sè artis parcajâ ka sowarghâ nè. Sungai madu dan susu. Èntè' ghâllu. Tilam sutra berbulu itu surga tempat manusia yang bertakwa, yang bertakwa. Èko. Lambâ', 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 ghi. Tetapi sebaliknya, insan yang penuh dosa akan dicangrep di neraka. Api yang membara membakar to'otnya, èko. Pamolè kadâ' nèka. Oke, nèka. Allahumma sholli ala Muhammad. Lah, bagaimana Isra Mi'raj bukan ukuran keimanan? Dan kaulâ ghi' buru pangajiân è daerah Kaloppaè la. Arosbaya. Karang Dua. Dan kaulâ madâpa' è Karang Dua, anè, Isra Mi'raj nèka napa-napa polè èpèkkèr zaman lambâ' yang masih belum ada alat transportasi, makè èpèkkèr mangkèn, mangkèn sè èpèkkèr dengan kecanggihan alat yang sudah ada kendaraan super cepat yang namanya pesawat, nèka pagghun ta' maso' akal, para rabu. Kenapa kok demikian? Dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa Palestina, itu jaraknya perkiraan 1239 kilo. 1239. Masa ongghuwân? Ongghuwân, mon ta' parcajâ okor dhibi'. Kaulâ ta' nyarè alako, parcajâ kaulâ. Lah, kalau ditempuh dengan pesawat, kata ulama, itu butuh 2 jam perjalanan, dhahaban wa iyaban. Mangkaddhâ 2 jhâm, palèmana 2 jhâm para rabu. Kalau pakai pesawat, berarti 4 jam. Dhâddhi mangkat ka Palestina, dâri Palestina abâli polè ka Mekkah, itu butuh waktu 4 jam. Nèka ghi' lo' abahas Mi'raj, coma Isra' ngetthok nèka ampon bhuto bâkto 4 jhâm. Sementara bi' ulama èdhâbuwâghi, "Tsumma arudduhu minal arasy qabla an yabrudal farasy, wa qad nala jami'al ma'arib." "Tsumma arudduhu minal arasy," Nabi Muhammad nèka èpabâli dâri Arasy, "qabla an yabrudal farasy," sebelum tempat lèngghina Nabi Muhammad ka'dinto para rabu cellep. Orèng nèka mon lèngghi, tempat lèngghina kan anga'. Sampèyan toju' kapan jâgâ raghâ, kan anga'. Mon anga' sambi bâca ghi' kemmè sampèyan. Lah kita kalau duduk lalu kita jaga, pas iyâ jâgâ. Iyâ ta' kor la ngartè, Bu'. Sebel deh. Kaulâ bân ajunan toju' pajâgâ tempat lèngghi nèka pastè anga' para rabu. Lha nèka ca'èpon ulama, "Tsumma arudduhu minal arasy qabla an yabrudal farasy wa qad nala jami'al ma'arib." Nabi Muhammad èpabâli dâri Arasy sebelum tempat lèngghina nèka cellep ghi' pagghun anga' sakèng dâri sakejjhâ'ân para rabu. Ini perjalanan yang tidak masuk akal, secara rasional impossible. Napa-napa polè èpèkkèr è zaman lambâ', è zaman mangkèn mon èpèkkèr bân akal bâgi sampè' kiamat korang 2 arè pagghun ta' maso' akal. Isra' saos butuh waktu 4 jam untuk kembali. Bagaimana dengan Mi'raj? Sampè' langngè' sèttong, sampè' langngè' pèng pètto', sampè' Sidratil Muntaha, bahkan apangghi kalabân Allah secara langsung, bahkan èpanèngalè sadhâjâ èssèna alam, bahkan èpanèngalè èssèna sowarghâ bân naraka. Dan itu tidak sampai satu malam. Mangkana, asro nèka ca'na na'-kana' ngajhi, kan bâdâ bhidhâna antara muta'addi bân lazim, kan, ghi? Mè' asro, mè' ngangghuy asro. Nabi Muhammad ka'dinto èpajhâlân, bânnè ajhâlân di. Ajhâlân. Asro nèka ca'èpon ulama tafsir kan ajhâlân malem. Mon asro nèka ajhâlân malem, èpajhâlân bi' Allah bâkto sèng malemma. Kenapa kok masih ada lailan? Lah, ini kata ulama, lailan mempunyai faidah litaklil. Nakirah yang ada di asra bi abdihi lailan nèka nunju'aghi ai qalilun minal lail. Asra nèka la ajhâlân malem mè' ghi' èberri' lailan. Nèka nunju'aghi bahwa Nabi Muhammad nèka mèyos, nèka bânnè samalem bhenteng para rabu, bânnè pol samalem, tapè sabâgiyân dâri malem. La sè ngèdhing bâkto Nabi Muhammad acarèta, Nabi Muhammad yang bercerita, nèka bânnya' orèng-orèng sè bâdâ è sakètarra Nabi Muhammad nèka kafir polè, mortad polè, ta' parcajâ ka Nabi Muhammad. Orèng moara ta' nyapo' ka Nabi Muhammad, ta' mèreng langsung dâri Nabi Muhammad, tapè parcajâ ka Isra wal Mi'raj, sampè' apolong, akompol malem mangkèn abâdâ'aghi acara rajâ kadhi ka'dinto. Mon bânnè kèng marghâna atèna sampèyan iman, ta' kèra entar malem mangkèn para rabu. Dhâddhi, rabuna ajunan dâ' ka'dinto nèka tandhâ bahwa imanna ajunan ka'dinto kowat, imanna ajunan nèka koko. Samoghâ imanna ajunan sareng Allah èpapagghun sampè' kaulâ bân ajunan sèdhâ. Mata 'alal iman, iman sè mangkèn yakin luar biasa dâ' ka ponapa saos sè ampon èkasokanè Allah. Ka'dinto dhâddhi lan-jhâlân iman ta' pegghâ', ta' ngalto' sampè' abâli ka Allah. Amin, Allahumma. Mangkana dân kaulâ madâpa' iman ka'dimman. Kanjeng Nabi Isra' nèka, nèka Kanjeng Nabi bânnè ajhâlân dhibi', mangkana asra ca'èpon ghellâ'. Nèka èpajhâlân bi' Ghustè. Maka mon la abâli ka Allah, ini bukan keajaiban pertama. Nabi Adam itu dicipta dari, Nabi Adam èghâbây dâri tana. Ca'èpon ulama, tanana cem-macem. Mangkana bârnana kolè'èng manossa kan cem-macem. Ada orang Prancis, tè-potè. Ada orang Afrika, cellang-cellang. Ada orang Indonesia, alhamdulillah, camporan. Bâdâ sè cè' coklatta, bâdâ sè cè' pettengnga. Iyâ pola kèng abuna pola, tanana pola cem-macem. Pola mon sè dhâddhi orèng-orèng Mekka sè tè-potè kassa, dhâddhi orèng Inggris bhâreng kassa pola lambâ' sè èghâbây pola tanana teppa' tana ghâlis pola. Pola, pola. Pola tana ghâlis. Kalau seperti Belanda agak kemerah-merahan pola teppa' ka tana mèra sè èghâbây pola. Mon sè neggu' mik sè ceramah nèka iyâ pola teppa' ka tana kobi. Jhâ' ghellâ' padâ kobina bân kakè, Bu. Mon nèka makè tè-potè, ghulâ ghu parcajâ jhâ' karomowan sè potè jhâ' lè'èrra pagghun celleng, ghi. Hai hoi, hai hoi, hai hoi. Coba, mon abâli ka kobâsana Pangèran. Nabi Adam itu loh, Nabi Adam. Nabi Adam ka'dinto para rabu èghâbây tanpa rèng seppo. Èpakowat dhâbuna Allah, "Inna mathala Isa indallahi kamathali Adam, khalaqahu min turab, tsumma qala lahu kun." Alhamdulillah, apal Qur'an kabbhi kanto. Langsung ngapal. Kaulâ bâru' mangkèn nèka Qur'an èterrossaghi, pas kompak rammè sanèka. Padahal nèka surat pertengahan, lho. Alhamdulillah, mandhâr bi' Allah terros èpaapal sampè' matè. Tekka'a konco' ngetthok. Konco' sè bahaya, Bu. Lah, kun fayakun nèka maksodda. "Inna mathala Isa indallahi kamathali Adam, khalaqahu min turab, tsumma qala lahu kun." Sip. Penciptaan Nabi Isa dengan Nabi Adam itu sama. Menggunakan kun fayakun. Allah menciptakan Adam dari tanah. Tanah itu Allah ngendikan, Allah nyatakan, "Wahai tanah, kun, jadilah, fayakun, maka jadi." Setelah Nabi Adam itu tercipta, lalu Nabi Adam ditempatkan di surga, Nabi Adam èsabâ' è sowarghâ. Makè bâdâ è sowarghâ Nabi Adam polana bi'-dhibi'ân, ghu ta' apa Nabi Adam ghângghu. Akhèrra pas mènta ghu-ghângghu. Lalu Allah ambil tulang rusuk Nabi Adam yang kiri, tulang kiri ini dijadikan seorang perempuan yang bernama Ibu. Nabi Adam nèka èghâbây ta' maso' akal. Jhâ' tana dhâddhi orèng. Ibu Hawa itu penciptaannya enggak masuk akal. Jhâ' rèng antolang bisa dhâddhi manossa. Nèka ngangghuy kun fayakun. Padâ sareng Allah majhâlân Ghustè Kanjeng Na. Mon la ngangghuy kobâsana Allah nèka adâ' bhârâng sè ta' maso' akal, para rabu. Mangkana, bâdâ sèttong kètab, nama kètabnya Ghamsul Basair ala Syarhi Asbahi wan Nadhair. Neng kètab nèka èdhâbuwâghi, bânnè coma dhing Nabi Adam, makè dhing orèng moara. Tolang roso'na sè kacèr nèka èlang sèttong èghâbây rajina empèyan nèka, Ka'. Èghâbây nèka nè. Dhâddhi dhing empèyan roso'na sè kacèr, ca'èpon kètab Ghamsul Basair, itu hilang satu. Sè kanan jumlana roso'na sampèyan 12, sè kacèr karè 11. Mè' èlang, èghâbây rajina empèyan. Coba mon ta' parcajâ sambi raghâ, mè' pola tello' sè èlang. Amin, èko. Lakèna sapa ngoca' amin, rè, Bu? Adhu, mè' pola tello' sè èlang. Amin, èko. Arè tolang rusu', mangkana kan, nè'-binè' biyasana pas ngupload status, kan? Wanita tidak dicipta dari tulang kepala agar laki-laki tidak bersujud kepadanya. Wanita tidak dicipta dari tulang kaki agar tidak diinjak oleh laki-laki. Tetapi wanita dicipta dari tulang rusuk, itu pun bagian kiri, karena tulang itu yang paling dekat dengan hati, agar wanita itu dijaga dan disayangi oleh laki-laki. Wah, èberri'in caption, "Katanya diriku tercipta." Sapa monyè kekeo sè dâggi' buru? Allahumma sholli ala Muhammad. Nabi Isa diciptakan tanpa seorang ayah. Lalu apa doanya Siti Maryam? "Qalat rabbi anna yakunu li waladun wa lam yamsasni basyar. Qala kadzalikillahu yakhluqu ma yasha. Idza qada amran fa innama yaqulu lahu kun." Ah, jiyâ. Kan apal Qur'an kabbhi nèka. Padahal laèn bhender. Sakalèyan, sakalèyan aghi', mon pagghun apal berarti kèng apal Qur'an. Hukum, ya. "Innama amruhu idza arada syai'an ayyaqula lahu." Pon, alhamdulillah, apal kabbhi. Apal kun fayakun tok, ya. Mandhâr terros apal ka sè laèn, ghi. Amin. Allahumma. Kèng ta' langkong makè apal mon maca Yasin neggu'. Adik-adik santri, kalau pulang nanti meskipun hafal Al-Quran, kalau disuruh memimpin baca Yasin, neggu'. Arapa? Karena makè apal mon èteppa'è ngètèk, èlang sè apal. Èlang. Bân polè Qur'an nèka bin nazar, nèngalè nèka ghânjhârân laèn, macana nèka ghânjhârân la. Dhâddhi neggu' saos. Tako' padâ bân dungèng. Maca Yasin ollè satengnga langsung marè. Aslina sè èbâca'a, "Subhanalladzi khalaqal azwaja kullaha mimma tumbitul ard." Berhubung ngètèk, "Subhanalladzi biyadihi malakutu kulli syai'in wa ilaihi turja'un." Sadaqallahul adzim. È budi nyambit, cocok teh lekkas ngakan èko. Pon, dhâddhi Isra wal Mi'raj ka'dinto merupakan salah satu ukuran keimanan. Dhâddhi, mon kèng ghi' èbâdâ'aghina Isra wal Mi'raj, mon Isra wal Mi'raj nèka ghi' diperingati, berarti nèka tandhâ iman ghulâ bân sampèyan dâ' ka bhârâng sè ta' peddhâng, dâ' ka bhârâng ghaib, dâ' bhârâng sè ta' maso' akal nèka ghi' kowat. Mangkana, Isra Mi'raj nèka èli-bâli, è kanto bâdâ, masjid laèn bâdâ, masjid sè lao' bâdâ, masjid bârâ' bâdâ. Padahal èssèna padâ, anapa ma' èli-bâli jhâ' biayana bânnya'? Ini adalah ukuran keimanan kaulâ bân ajunan. Mon ghi' diperingati, mon ghi' ènga'-kènga'è, berarti iman kaulâ bân ajunan nèka insyaallah termasuk iman sè koko, iman sè kowat, mandhâr saka'dinto bâdâna. Allahumma. Sèttong, okoran keimanan. Sè nomer duwâ', apa-napa mè' èli-bâli Isra nèka para rabu? Mè' ta' la sakalèyan, ta' osa bâdâ'aghi polè, otabâ la 10 taon sakalèyan. Ma' èli-bâli bân taon. Anapa ma' samowarra nèka tiap masjid bâdâ, mè' ta' la sèttong masjid saos, sè laèn ta' osa bâdâ'aghi? Karena Isra Mi'raj nèka berkaitan kalabân bhârâng sè cè' pentingnga, èngghi ka'dinto bhâjâng lèma bâkto. Para rabu, nyo'on sapora. Napa-napa polè kaulâ bân ajunan kèng sampè' ta' abhâjâng. Kèng ènthèng ka bhâjâng saos ca'èpon ulama èkawaris matè kafir, para rabu. Èkaènthèng ka bhâjâng saos, napa-napa polè ghulâ bân ajunan sampè' ta' abhâjâng. Kèng ènthèng saos dâ' ka bhâjâng, kaulâ bân ajunan èkawaris matè kafir. Mangkana bi' ulama èpasènga', sènga'. Bâdâ sanga' parkara. Sanga' parkara nèka mon èkalako èli-bâli, ta' atobhât ka Allah, èjhân-sajhânin ghulâ bân sampèyan. Mon sanga' nèka èkalako, èkawaris su'ul khotimah. Artèna, ketika matè budiyân abâli ka Allah, èkawaris mata bi ghairi iman. Èkamatè imanna ngalto', mandhâr ta' teppa'a kaulâ ajunan. Bâdâ sanga' para rabu. Kènga'è sè sanga' nèka. Ghulâ bân ajunan mandhâr apalla ka sè sanga', bân sè sanga' ka'dinto kapan apal torè jhâuwin. Karna sè sanga' nèka mon sampè' èkalako èros-terrossaghi, kaulâ bân ajunan tanpa atobhât bân tanpa abâli ka Allah, èkawaris su'ul khotimah, ca'èpon ulama iman èkangalto' ketika matèya. Ponapa sè sanga'? Perhatikan dhâbuna ulama. Yukhsha ala khitami man takallama halal adzani au asa'a muslima, au aqqa aslan, au ta'ata khamra, au istakhaffa fis salati amra. Wa zida man yashrabu lid-dukhani muntashiqan fi majlisil Qur'ani, au akalar riba wa malan lil yatim zulman wa man yafirru min kulli alim. Yukhsha ala khitami man takallama halal adzan. Èkobâtèrè matè su'ul khotimah, matè imanna ta' èghibâ matè. Sèttong, man takallama halal adzan, orèng sè ampo rammè ketika è masjid tempona adzan. Mangkana ta' langkong, Bu', mon tempona adzan, akandhâ'â napa'a saos, ambu ghâllu, pèrengngaghi ghâllu, jhâ' sampè' adâ kan? Jhâ' sampè' adâ kandhâ. Napa'a saos kasibunna? Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ding kakè panjhâ'ân marè èkalako ongghu, Lè'. Arapa sè akandhâ panjhâ' jhâ' makè ta' èbhârengngaghi tempona adzan sampèyan? Lu, adzan ini adalah Allah yang memanggil. Kèng sè manggillaghi nèka manossa para rabu. Adzan nèka panggilna Ghustè Allah. Kèng sè manggillaghi nèka manossa, sè abâkkèllaghi manossa. Mangkana tokang adzan nèka bi' Allah èberri' duwâ' kamoljâ'ân. Satu, orang yang istiqomah adzan, sèttong. Jasadda ta' kèra ancor è dâlem kobhurân. Tung nèka. Nomer dua, budiyân neng è mahsyar lè'èrra palèng lanjhâng. Iko. Bâ Kanjeng Nabi sè adhâbu nèka. "Al-mu'adzin al-muhtasib atwalu a'naqan yaumal qiyamah." Orèng tokang adzan, tapè sè muhtasib, saratta muhtasib. Napa muhtasib nèka? Orèng adzan ta' èghâji, sè adzan kèng karna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tidak digaji, dia adzan hanya mengharap ridho Allah. Adzan. Budiyân atwalu a'naqan yaumal qiyamah. Saamponna maso' ka arè kiyamat, budiyân lè'èrra palèng lanjhâng. Kèng ta' langkong. Nèka bânnè ma'na hakiki, ca'èpon ulama. Bânnè pan adzan pas lè'èrra lanjhâng pas dhâddhi bânnya', ngak, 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 dâ' iyâ. Ambu kabbhi tokang adzan è moara ghu'-lagghu'. Lha sè èmaksod lè'èrra lanjhâng èko dâ' remma? Ca'èpon ulama, è mahsyar nèka budiyân ma'arè nèka para rabu, arè ka'dinto kan semma' dicèthak. Manossa nèka sadhâjâ mello. Manossa nèka bâdâ sè pellona ghân tabu'ung, bâdâ pellona ghân lè'èrra, bâdâ pellona ghân lèsanna, bâdâ sè takellem kalabân pellona para rabu, tergantung amalla. Bânnè tergantung rènjhângnga bhâdhân, mon mangkèn banjir è moara, takellem ta' takellem napa ca'na bhâdhânna mon banjir. Èngghi, kan? Mon sè pandhâ' takellem, mon sè rènjhâng salamet. Mon è mahsyar bânnè sanèka, bânnè ngangghuy bhâdhân. Bânnè kapan pandhâ' takellem rènjhâng salamet, mon pas sanèka ghulâ takellem bi'-dhibi'ân. Jhâ' pahahaha. Ghulâ sè dâ'-pandâ' karo bhungkana, Lè'. Ta' langkong nyarè ghisak, Lè', è bâddhâna bhâi nèka. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Lah, sè èmaksod atwalu a'naqan yaumal qiyamah nèka ponapa, para rabu? Orèng tokang adzan nèka budiyân bânnè pas lè'èrra lanjhâng pas dhâddhi jerapah, bânnè. Ca'èpon ulama, ahli hadis, orèng tokang adzan nèka budiyân lo' toman takellem. Sè laèn makè takellem kabbhi, tokang adzan nèka lo' takellem bi'-dhibi'ân. Dhâddhi, makè la pellona ngatas dâ' remma. Cèthagghâ rèng tokang adzan nèka para rabu bâdâ è attassa pellona malolo. Mangkana èkoca' al-mu'adzin al-muhtasib atwalu a'naqan yaumal qiyamah. Nèka budiyân, è dâlem kobhur. Khamsatun lam yudawwad fi qabriha. Bâdâ lèma' orèng otabâ lèma' golongan. Sè lèma' nèka budiyân è dâlem kobhurra ta' kèra ancor bhâdhânna. Sala sèttongnga sè lèma' nèka, al-mu'adzin al-muhtasib, orèng tokang adzan sè ta' èghâji. Dhâddhi orèng tokang adzan nèka luar biasa keistimewaanna. Kèng ta' langkong. Tokang adzanna sè abhâjâng. Makè adzan mon lo' abhâjâng potthon. Kaulâ toman tapangghi. Kaulâ toman ceramah pokol 10, pokol 12 molè, lèbât sèttong masjid, tempona adzan. Hayya 'alas shalah. Hayya 'alas shalah. Dhâddhi jhâ' kaulâ ajhâk supir, "Mayu' maso' ghâllu, parkir kendaraan." Kaulâ maso' ka jeddhing, awudu, marè dâri jeddhing maso' ka masjid, sè adzan èlang. Karo entar adzan bâdâ, marè adzan molè ta' abhâjâng, jhâ' kèkè' akopèngnga ngara bi' kaulâ. Orèng èolok sè ngolok, adâ'. Kèng ta' èkabâlâ'â masjiddhâ, tako' teppa' ka masjiddhâ empèyan. Tapè bânnè kanto. Masjid laèn, jhâu. Jhâ' nya'-tanya'an. Empèyan ta' kèra mangghi bâdâ ngacaramah pas è bâbâ nèka kan pas ghâjâ' bâ'-temba'an mon bânnè Kholil Yasin sè acaramah. Mon sè ceramah nèka kèyaè kok. Tako' na'-kana' cè' temmo jâ' kèyaè. Mon kaulâ sè acaramah, cè' nyangghu kancana biyân. Ayo. Ah, dâ' remma. Kaulâ ri'-bâri' toman pangajiân acara PAUD. PAUD bâdâ aghi' imtihan. Acara PAUD kassa', TK, abâdâ aghi' imtihan. Kaulâ sè ceramah. Kapan kaulâ acaramah, pas na'-kana' PAUD ongghâ kabbhi ka attas, ya. Maèn bung-balembungan. Bâdâ sè maèn tor-motoran. Ngara kaulâ nyangghu siswa anyar binakana. Bi' ghulâ ghighiri, bi' ghulâ jhelling, Cong. Ma' kènè'-kènè' mon abulu towa ca'na ghulâ, Bang. Iyâ, rèya, rèya. Sapa sè amonyè Nyi Roro Kidul saghellâ'? Allahumma sholli ala Muhammad. Dhâddhi, ta' langkong, ghi, mon tempona adzan, ta' langkong jhâ' adhâ-kandhâ. Kalau lagi adzan, mohon tidak berkanda-kanda. Jhâ' sampè' jâwâb adzan nèka. Tempona maèn HP pottrana, biasakan. Ana' sampèyan maèn HP, pas tempona adzan. "Na', adzan, yâ, HP-na patè'è ghâllu dhâggi' marè adzan bâgiyâ polè," sanèka dibiasakan. Dhâddhi, molaè ghi' kènè' sudah ada pelajaran yang dibiasakan bahwa mon adzan nèka ta' ollè sibuk, ta' ollè dhâ-kandhâ. Nèggu TV sampèyan, patè'è ghâllu TV-na. Mon TV-na ta' èpatè'ana, jhâ' pamonyè, silent. Pemirsa, telah terjadi kebakaran di salah satu rumah sakit Bangkalan. Pokok jhâ' pabhândhung kalabân parkara laèn. Sèttong, adzan, èngèr. Mangkana rèng jhâman kona nèka mon sampè' adzan pas akandhâ, kaulâ ghi' nyapo lambâ' jhâman kona. Mon tempona adzan pas akandhâ, bi' embu' èngalla'aghi sandal. Akandhâ colo' jâ. Malè cap sandal èko. Èngghi, tako' mon adzan neng-enneng embu'. Mangkèn molaè ta' èna-kèrèna adzan. Èngghi, kan? Malah mangkèn bâdâ sè jhung leburan polè. HP-na èberri'in adzan time. Pan bâktona adzan, HP-na adzan dhibi'. Kèng kapan HP-na adzan dhuli ècekkel. Kan adâ kandhâ sanèka, pas HP-na. Ngothek. Ha, matè, Cong. Iyâ, mon ècekkel la sè adzan, mè' èpasangè adzan HP-na jiyâ. Iyâ, bhunten, mon sè adzan nèka HP makè ta' èkèdingngaghi ta' ponapa, tapè kan saten-bhuntenna aromasa jhâ' abâ' nèka maso' bâktona bhâjâng. Iyâ, dinah jhâ' li-ghuli, jhâ' kèng èpasangè bi' empèyan. Adhing èpasangè adzan, otomatis pan adzan ècekkel sè adzan. Maso' akal, yâ, ko'. Dhâddhi bâghellâ' ko' sè akandhâ rèken ta' maso' akal, rèken. Ta' langkong panitia, mon ngonjhâng ghulâ polè jhâ' bâghi entar nèka. Rèya kandhâ bâghellâ' para' sajjhâm apa èkabâlâ maso' akal. Rèken bâghellâ' èangghep rèng ta' patè bârâs engko' dâi. Akopa'. Hah? India. Iyâ, pacok-cocok rowa, Ka'. Ghulâ biyasa anyanyi, cuman kan nèka bâdâ è masjid. Pas dalam rangkana Isra dan Mi'raj. Pas èsoro nyanyi India, kan ta' pantes. Abânggi. Èngghi, kan? Coba mon nga' nèka-nèka mon Isra wal Mi'raj. Saraita min haramin lailan ila haramin. Kan munasabah nèka. Acarana Isra, pas ècocol. Abâgiyâ bâ'na itu. Allahumma sholli ala Muhammad. Bâdâ bârâmpa sè èkakobâtèrè sèdhâ su'ul khotimah? Bâdâ sanga'. Nomer sèttong, adâ nèko pempentong sakalè bi' ko' kakè. Rèken adâ nèka matè kafir dâ' iyâ. Yâ ta' osa adzan la. Wah, ghudhir paghemmet bân salak na'-kana' jhâlân langsung. Èkawaris matè kafir nomer sèttong ketika adzan akandhâ, ketika adzan ènger, adzan èbhândhungè kalabân parkara laèn. Sènga' mon tempona adzan, jhâ' sampè' adhâ-kandhâ, jhâ' sampè' rammè, jhâ' sampè' ènger, ènggi? Sè lastarè-lastarè bâri'-bâri' pon. Ghân mangkèn torè, Bu', pasènga' pottrana jhâ' akandhâ. Toro' bunte' adzan, roh. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Sanèka. Iyâ, mon sampèyan iyâ ta' ghin paènga' apa ghun sè nyambit, Bu'. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Allo, la asar kana'è, Bu'. Ko' ghi' lo' ngala' aèng, ko'. Pon, sèttong nèka. Nomer dua. Au asa'a muslima. Sè nomer dua èkawaris matè dâlem kabâdâ'ân su'ul khotimah. Sè nomer dua nèka orèng sè ampo masakè' atèna tarètanna padâ Islamma. Jhâ' bur-lebur masakè' atèna tatangghâ. Jhâ' bur-lebur ca'-ngoca'è orèng laèn. Jhâ' bur-lebur raghâ-jâghâ'ân dhusana orèng laèn. Karna satèyap orèng nèka andi' dhusa, ghulâ bân sampèyan padâ andi' kalèro. Mon tempona kalèrona orèng sè paddhâng torè, ghulâ bân sampèyan jhâ' rus-urusan. Dhusana orèng nèka urusanna orèng bân Allah, sè pentèng ghulâ bân sampèyan jhâ' sampè' alako kalakowan sè ta' sasowai kalabân syariat. Ambu sè aposan rasanan. Kakè lè'. Akalongan, Lè', akalongan. Iyâ, la dinah arapa jhâ' ngangghuy lè'èrra dhibi', rèya. Mitasi, yu, mita. Apana polè karo mitasi, makè la tongarra sapè sè kakalong torot. Cermet, kok. Enjâ' kèng monè la ongro maju kèng cerrè'. Dinah, Bu', ajuwâ cerrè' ka dhing dhibi'. Palare sampèyan ta' cerrè' dhing sampèyan bâ cèr-cèr. Orèng sè cerrè' ta' osa kakan. Paham? Bân polè mon tatangghâna sampèyan cerrè', jhâ' kor-mokor nyala'aghi tatangghâ. Tako' tatangghâna sè cerrè' nèka kèng males cerrè'na sampèyan. Ta' la ghellâ' sè cerrè' jiyâ. Mon sampèyan lambâ', tatangghâna sampèyan ta' kèra cerrè'. Pacerrè'è tatangghâ, kèng mon sampèyan lambâ', ghu ta' ambu sè cerrè' jiyâ. La pacerrè'è, coba sampèyan. È dimma tatangghâna sè palèng cerrè'? Coba la pas ter-aterrè bân arè. Ghu ta' lambâ' ka sampèyan. Sampèyan dhi' tatangghâ cerrè', coba lagghu aterrè ayam goreng. Pagghun cerrè', du malem aterrè bakso. Pagghun cerrè', tello malem aterrè rawon. Pagghun cerrè', pa' malem aterrè soto. Pagghun cerrè', lèma malem aterrè dhi'-ondhi' è dâlem èssè'è mercon pètto'. Ma' lè aleddhu' colo'na sè cerrè' jiyâ. Iyâ, mon sampè' pèttong kalè èberri'in pagghun cerrè' pola bânnè orèng ap-sa'ap tatangghâna kakè jiyâ, Bu. Lè, kan orèng tatangghâ kan padâ bân rèng akaca, kan? Èngghi, kan? Kan padâ bân rèng akaca, rèng akaca nèka dârem. Sampèyan mon akaca, mon sampèyan mèsem ka sè è lem kaca, sè è lem kaca mèsem ka sampèyan. Coba sampèyan mon akaca. Hi, dâ' iyâ. Sampèyan mon hi ka sè è lem kaca, sè è lem kaca padâ hi kèya ka sampèyan. Kan sanèka. Pola sampèyan aberri' ka orèng, orèng pagghun aberri' ka sampèyan. Mon sampèyan morocong ka sè è lem kaca, sè è lem kaca morocong kèya ka sampèyan. Ongghuwân, yu. Mon sampèyan hi, pas sè è lem kaca morocong, tappor ap-sa'ap berarti è lem kacana, yu. Coba sampèyan la pabhâghus ka orèng. Apa bhâghus sampèyan? Pabhâghus. Mon sampèyan bhâghus, orèng pagghun bhâghus ka sampèyan. Jhâ' ampo jâgâ'ân jhubâ'na orèng. Jhâ' ampo san-rasanan orèng laèn. Mon akandhâ nèka, tè-ngatè. Jelas, yu? Jhâ' rèya. Mon entar ka acara mantan, è kemma mantan lakè', enga' apa, yâ? Dhâddhi kèng terro. Makè rèya sè entar dâ' enna' rè bânnè kèng niat ngajhi kabbhi, yâ. Sè kèng penasaran. Kaulâ kapan dâteng ghellâ' pas ngoca', "Eh, iyâ kènè', èko." Ngajhi ta' la ghellâ' jâ. Arapa kènè'-kènè' sè odi' rèya. Apa nyagu jârângkong engko' sè acaramah rèya? Padâ kènèng jhâ' co-ngoco kakè. Engkolpet bi' ko' marè. Mara kèkèna lepa' attas marè. Kènèng padâ bân engko' co-ngoco rèya. Marè, na'. Mon sè kènè' bângal sè rongghâ, mon sè rajâ ta' langkong tako' èkot-pelkot. On. Kènga'è, nomer sèttong akantha ketika adzan para rabu. Sè lastarè-lastarè ghân mangkèn pasènga' ka tarètanna, pasènga' ka na' potona, sènga' mon tempona adzan è masjid, ta' langkong, ta' langkong, jhâ' sampè' adhâ-kandhâ. Kèdingngaghi adzan, adzan nèka Allah sè manggil para rabu, jhâ' sampè' èbhândhungè kalabân kasibu'ân sè laèn, napa-napa polè èbhândhungè kalabân kalakowan-kalakowan sè tadâ' hubunganna kalabân akhèrat. Dhâddhi mon tempona adzan, ambu ghâllu, ambu ghâllu. Nomer duwâ', jhâ' ampo masakè' atèna orèng laèn. Jhâ' bur-lebur masakè' atèna orèng, jhâ' andi' parasaan dengghi ka orèng laèn. Tèngghâl orèng laèn bi' Allah èpasoghi, ghulâ bân sampèyan malarat. È padâ remma jhâ' rèngan soghi malarat nèka. Sè masoghi Allah, sè mamalarat Ghustè. Tèngghâl sè biyasa saos. Belum tentu sè soghi lebbi bhunga dâri sè malarat. Belum tentu. Ya, belum tentu sè malarat lebbi èna dâri sè soghi. Belum tentu. Sadhâjâ ka'dinto napa ca'na kasokanna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tor kadhâng sè soghi justru ruwet. Bânnya' rèng soghi ta' ngèdhâ tèdung rèya. Bânnya'. Kaulâ toman ècarèta sareng Kè Haji Imam Mahsus Sabani. Beliau toman tapangghi bân rèng soghi, ca'èpon. Bân asarèna nangghing ngontal pil tèdung. Bân asarèna nangghing ngontal pil tèdung. Kaulâ bân sampèyan, jhâ' bâdâ'â pil ngèdhing. Arapa? Tèdung ngetthok. Dinah mang, atangghi, Ka'. Abâ' makè soghi mon ta' bisa tèdung. Napa faidana? Kan sanèka, kan? Tor kadhâng bi' Allah dhunnyana èpabânnya', kèng rejhekkèna tadâ'. Pèssèna bânnya', kèng dhâ'ârân ta' bisa maso'. Ècegghâ kabbhi. Kaulâ bân sampèyan, alhamdulillah, ta' patè soghi, kèng dâ' karèna pa-apa. Apa sè ècegghâ? Jhâ' dâ' cegghâ'âna sakalè. Arèya, jhâ' salak karo karè bighina sè lo' èkakan, mè. Allah, karè bâddhâna kabbhi. Dinah makè la ta' patè soghi, sè penting rejhekkèna bânnya'. Kan sanèka, kan? Kan bâdâ orèng nèka bi' Allah èberri'in dhunnya, tor kadhâng rejhekkèna. Manossa nèka andi' ujiyân kabbhi, andi' kata'nyamanan kabbhi, tor kadhâng soghi, tor kadhâng usahana lancar, binèna ghighir tho'. Bâdâ sè dâjâ, yu. Bâ, makè rèng lakè', ta' la padâ. Èngghi, kan? Tor kadhâng lakèna sampèyan ghântheng, sala ghântheng soghi, kèng kasar. Tor kadhâng lakèna sampèyan ta' patè ghântheng, jhubâ', sala jhubâ' celleng, kèng perhatian. Apa? Arapa makè ta' ghântheng? Jhâ' ghântheng karo onto' èkatèla' tatangghâ, jhâ' mon la tèdungnga makè ghântheng pan lampu èpatè'è nangghing raghâ kèya. Makè ghântheng mon kasar kandhâna, makè ghântheng mon ta' perhatian. Dinah makè bâ'-jhubâ' sè penting nèser, ta' èngghi? Kan bânnya' rèng binè' ngupload status, "Cinta itu datang bukan hanya karena alasan tampan, tapi siapa yang bisa memberikan rasa nyaman," ya, kok. Bâ, makè sampèyan, Ka'. Binèna sampèyan ta' raddhin, sala mon palo' ta' raddhin celleng. Kèng ta' toman kasar mon akandhâ. Lo' toman mreddheng, sampèyan dâteng dâri lako, dâri lesso. Lo' toman pas macampo alis, makè bâdâ wet-ruwettan, pagghun usaha mèsem. Rèng lakè'na sanèka, Bu, ta' parlo napa. Sampèyan nèka mon ngadhebbhi sè lakè', ta' langkong jhâ' merngot. Tanya'aghi ka lakèna sampèyan. Sampèyan makè binèna raddhin, Ka', kèng mon mreddheng tho', ghâbây napa? Èngghi. Dinah makè ta' patè raddhin, kèng pajembhâr, ahli mèsem ka sè lakè', jâgâna tèdung atemmo ya dâ' jeddhing. He, dâ' iyâ. Mangkata ka pasar pokol 7, atemmo polè è budina langghâr. He, dâ' iyâ. Sè lakè' dâteng pokol 11, atemmo è budina kandhâng. He, dâ' iyâ. Sè lakè' jhâ' makè ta' andi' pèssè. Neppet dâdâ, yu. Alhamdulillah, tang binè ghilâ. Kan èko ta' èngghi, Ka'? Bâ, ta' marè sanga', bo. Sajjhâm, lo', korang. Sampè' bilâ, sampè' bilâ ceramah nèka? Sampè' sobbhu. Dhâddhi engko' nyang kuwek-kuwek bi' kakè dâ' iyâ. Samalem ta' osa. Sampè' sobbhu èko. Jhâ' mè' nemmo rè korsèna wayang rè. Panitia cè' pèlek, kari sè ceramah nè'-kènè' bâdâ dhiyâ. Kèng makè korsè nè'-kènè', orèng ghi' kènè'an orèng, nèka colbeng ghulâ. Nèka mon pas sampè' nyandher, èlang ghulâ ka Bapak Ibu. Pon, nomer sèttong. Kènga'è, makè sampèyan ghâjâ' sè èpadâpa' mandhâr kènga'anna para rabu. Dhâddhi, molaè dhâri kanto nèka bâdâ faèdah, bâdâ hikmah sè bisa èpondhut bân bisa èamallaghi dhâddhi lan-jhâlân salamet è akhèrat. Sapora, ghulâ bânnè entara aghâjâ', kèng mon ta' èghâjâ'è sampèyan ngèddhâ. Ngèddhâ, mon pa ghulâ, Pa'. Pa'. Pon, nomer sèttong akantha ketika adzan. Nomer duwâ', masakè' atèna orèng laèn sè padâ Islamma. Nomer tello', au aqqa aslan. Otabâ sè nomer tello' èkobâtèrè sèdhâ ta' ngèbâ iman Islam, orèng sè dârâka masakè' ka rèng towa duwâ' para rabu. Lebbi-lebbi ka embu' nèka nè. Mon bâgiyân embu' nèka sènga' matoro'a ka tang lè'-alè', sènga' matoro'a alè'. Cocok ta' cocok mon bân embu' nèka sènga' jhâ' lajânè sampèyan. Adhâbu napa bulâ neng-enneng. Paham, paham? Dhigghâl sampèyan. Cocok ta' cocok, pokok mon embu' nèka. Apa-napa para rabu? Karena rèng seppo ka'dinto bi-lebbi embu' nèka parjuwanganna luar biasa. Ngandung 9 bulân. Rembi antarana odi' bân matè. Nyosowèn salama 2, bapa' ta' terasa katello' nèka. Su'ubatil hamli wa su'ubatil wilada wa su'ubatir radha'ah. Malaratta ngandung, malaratta rembi, malaratta nyosowèn nèka eppa' ta' terasa. Mangkana mon ka ana', kamma molja eppa' bân embu', molja'na embu' mon ka ana'. Rumah tanggana kan pemimpinna bapa', kan? Kan bapa' sebagai kepala presiden. Kèng ana' nèka sampèyan, ka sampèyan kamma molja eppa' bân embu', molja'na embu' ka sampèyan, bânnè molja'na bapa'. Mangkana, ca'èpon Kanjeng Nabi, "Al-ummu ahaqqu bil birri wal abu ahaqqu bit tha'ah." Mon nèserra, mon alakowa bhâghus, èpakon bhâghusân ka embu' sampèyan. Kèng mon atoro'a, èpakon atoro'an ka bapa'. Mon ka embu', embu' rèya kabâlân ngangghuy parasaan. Mon èpamondhughâ èman, polana ta' èkapolong ngakan, kan dhiyâ mon embu'. Mon ca'na bapa' mangkat, mangkat. Mon atoro'a, atoro'a bapa', apa ca'na bapa'. Kèng mon nèserra sampèyan, kèng mon alakowa bhâghus sampèyan, kèng mon amolja'aghina sampèyan, nèka embu'. Bahkan neng hadis, kacèk tello', kan? Qala, "Tsumma man, ya Rasulullah?" Qala, "Ummak." Qala, "Tsumma man, ya Rasulullah?" Qala, "Ummak." Sampè' tello kalè, baru nomer empa' nèka bapa'. Jhâ' makè lagu lambâ' rowa. Ibu, kaulah wanita yang mulia, derajatmu tiga tingkat dibanding kau mengandung. Ngandung polè, rembi' polè, ngandung polè, rembi' polè, ta' rè-marè, ibu. Nomer empa', au ta'ata khamra. Orèng sè nom-ènoman para rabu, lambâ' nèka khomer. Tapè ta' kodhu khomer. Sadhâjâ sè maèlang akal ka'dinto maso' dâ' ka dhâbuwân ka'dinto. Tamaso' mangkèn narkoba, sabu-sabu, ganja, dan sejenisnya. Orèng sè mengkonsumsi ka'dinto para rabu, sabu-sabu, ganja, terros èros-terrossaghi, ta' atobhât, ta' abâli ka Allah. Nèka ca'èpon ulama èkobâtèrè matè dâlem kabâdâ'ân ta' asango iman Islam. Mandhâr na' poto bân kalowarga kaulâ ajunan dhâr padâ amat salamet kabbhi. Amin, Allahumma. Sè nomer lèma', awistakhaffa fis sholati amra. Sè nomer lèma' èkawaris sèdhâ dâlem kabâdâ'ân su'ul khatimah. Sè nomer lèma', orèng sè ènthèng kabhâjâng lèma bâkto. Ènthèng nèka, bânnè ta' abhâjâng. Ènthèng kabhâjâng saos nèka èkawaris matè dâlem kabâdâ'ân iman nèka ngalto' para rabu. Mangkana, orèng sè palèng istimewa, bahkan sareng Al-Qur'an ènyata'aghi, "Qad aflahal mu'minun, alladzina hum fi shalatihim khashi'un." Qad aflaha, ongghu-ongghu ontong, al-mu'minun, pasèra orèng mukmin, pasèra orèng mukmin sè ontong, alladzina hum fi shalatihim khashi'un, orèng-orèng sè abhâjâng, pas bhâjângnga nèka khusu'. Ca'èpon ulama, khashi'un nèka bi' ulama ahli tafsir ta' èartè'è khusu' para rabu. Tapè, "Alladzina yuqimunas sholata fi awqatiha," orèng-orèng sè ngastètè ka bâktona bhâjâng, sè bhâjâng ka'dinto èkalako èpateppa' ka bâktona. Nèka sè èmaksod ontong. Dhâddhi khashi'un nèka, "Qad aflahal mu'minun alladzina hum fi shalatihim khashi'un." Orèng mukmin sè ontong, bânnè orèng mukmin sè abhâjâng khusu' ca'èpon ulama, tapè orèng sè abhâjâng sè bhâjâng teppa' ka bâktona. Apa napa khosyi'un mè' ta' èartè'è kalabân khusu' bi' ulama tafsir sabâgiyân para rabu? Karna mon pas sè ontong nèka orèng sè khusu', ghulâ bân ajunan tako' ta' ontong. Karna ghulâ bân sampèyan nèka kabânnya'an abhâjâng ghi' ta' bisa khusu'. Kèng tèghâl mon ghi' ta' khusu' jhâ' sampè' ta' abhâjâng. Abhâjâng, khoso' ta' khoso' nèka urusan dhâggi'. Sè penting lalatiyan untuk khusu'. Masalah lalatiyan khusu' pagghun ta' khusu', sè penting ghulâ bân sampèyan abhâjâng. "Ustad, ghulâ mon abhâjâng, abhâjâng kèng ghulâ ta' khusu'." Bagus. Abhâjâng ta' khusu' nèka bagus. Sè ta' bagus nèka mon khusu' tapè ta' abhâjâng. Nèka ta' bagus. Khusu' kèng lo' abhâjâng. Mon neng-enneng, Allah. Allah. La haula wala quwwata illa billah. Allah. Abhâjâng, Ka'? Enjâ', Cong. Potton makè khusu'. Tèghâl makè ta' khusu', sè penting abhâjâng. Paham? Coman, ca'èpon ulama, ghulâ bân ajunan kodhu usaha untuk khusu'. Carana usaha khusu', satu, mengangan-angan yang dibaca. Lèsanna maos, atèna ka'dinto ama'naè. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Iyyaka na'budu, dâ' ajunan abdhina nyembhâ, wa iyyaka bân dâ' ajunan nasta'in, abdhina nyo'on tolong. Ihdinas siratal mustaqim, parèngè petunjuk abdhina jhâlân sè loros. Siratal ladzina an'amta 'alaihim, jhâlânna orèng-orèng sè èparèngè nè'mat bi' ajunan. Ghairil maghdubi, bânnè jhâlânna orèng-orèng sè èdhukanè, sè èbhendhunè. Waladdallin, bân bânnè jhâlânna orèng-orèng sè padâ posang, sè padâ sessat. Dhâddhi lèsan ka'dinto adhâbu, atè ama'naè. Sanèka carana khusu' ca'èpon ulama sè partama. Sè nomer duwâ', mon asolat nèka ma'lè khusu', usahakan nèngalè ka tempat pasojudhân. Ta' langkong, kamera sesuaikan. Bâh, mon ghulâ toju' pas manjheng kamera ta' noro', èlang cèthagghâ sè ceramah rèya. Wis, marè panoro' ka attas. Ah, sakalangkong. Dhâddhi, ini, mon solat nèka nomer sèttong mengangan-angan maknanya. Sè nomer duwâ', ma'lè khusu' dâ' remma ghulâ bân ajunan. Jhâ' nèngalè man-ka'kemman. Mon abhâjâng nèka nèngalè ka pasojudhân, Bu. Kecuali dhâggi' ketika asyhadu an la ilaha illallah. Ngallè dhi pasojudhân, ngallè ketunjuk nèka. Salaèn nèka, jhâ' rèngan ghulâ bân sampèyan abhâjâng pahadhep ka adâ'. Masjid, masjid ghântheng, ya adâ' bâdâ jam dup-kèdubân. Rapatkan saf dan barisan. Mohon HP dimatikan, duhur jam 11.30. Èbâca pagghun meddhâ' sakalè. Abhâjâng è bengkona padâ lakèna sè ngèmamè. Sala ta' akoca'ana kaosan, kaos ghi' bâdâ bâca'anna. Èbâca bi' binèna. Semen Gresik, kokoh tak tertandingi. Belanja bulan ini beriskon 50%. Silakan hubungi. Tèghâ kaloppaè sè maca Fatihah bi' sè maca kaosan lakèna kakè jâ. Tapè jhâ' rèpot mangkèn, Ka'. Jhâ' makè adhep ka bâbâ mangkèn, jhâ' makè sajâdâna paha ghâmbhâr sakalè. Jhâ' mangkèn makè adhep ka bâbâ bânnè khusu', jhâ' mètong bâng-labâng Mekka, tong duwâ' tello' empa' tong. Mè' nèng bâllu', oh, sè bâ' duwâ' ghâmbhâr berarti. Mangkana, mon ca'na kètab I'anatut Thalibin, kasakan makro abhâjâng, al-mukhattat bihi, al-mukhattat lahu, al-mukhattat anhu. Ghulâ bân ajunan mon abhâjâng nèka makro, bâdâ è attassa sè aghâmbhâr, bâdâ è budina sè aghâmbhâr, ngangghuy kalambhi sè aghâmbhâr nèka dimakruhkan. Nèka karna tasywis, ghâmbhâr nèka aghânggu dâ' ghulâ bân ajunan sè abhâjâng. Dhâddhi latihan bhâjâng, usahakan polos sajâdâna. Mon sajâdâna aghâmbhâr, mon andi' surban polos, lama'è bi' sampèyan, Pa'. Dhep ka pasojudhân. Sè pentèng la asolat. Masalah khusu' ta' khusu', sè pentèng jhâ' sampè' ta' abhâjâng. Mandhâr bi' Allah èpasalamet kabbhi. Amin. Allahumma. Bâdâ bârâmpa la nèngan sè bâdâ, Pa'? Nomer sèttong, kaloppaèn. Nomer duwâ', kaloppaèn kèya. Nomer tello', padâ kaloppaèn. Nomer empa', kaloppaè. Dhâddhi ètèmbhâng adâ' sakalè, dinah ko' la molè dinna' bhâi. Maka iyâ pamarè dhâggi' la paghun èkaloppaè. Dâ' faidana apa ghi' pamarè, Bu? Kare selesai nyaghi kaloppaèn. Kènga'è. Dhâddhi empèyan nèka dhâggi' palèman tanya'aghi lakèna, bânnè pas lebur, bânnè dâ' iyâ. Apa, Lè'? Sanga. Dâ' iyâ. Apaan, Lè'? Lha, jhâ' kaloppaèn, Ka', dhu. Nomer sèttong akandhâ ketika a. Nomer duwâ' masakè' tarètanna padâ Islam. Nomer tello' masakè' atèna orèng towa du. Nomer tello', nomer empa' adhâ'âr sè maèlang dâ' ka a. Nomer lèma' ènthèng dâ' ka bhâjâng lèma bâk. Nèka èkamatè kafir nèka. Su'ul khatimah, iman èkawaris ngalto' ca'èpon ulama. Nomer ennem, wa zida man yashrabu lid-dukhani muntashiqan fi majlisil Qur'ani. Sè nomer ennem aroko' è seddhi'eng orèng sè maca. Mon sèttong majlis bân orèng sè maos Al-Qur'an, maka ta' langkong roko'na patè'è ghâllu. Bânnya' biasa. Ghâlânon. Nèka bân nèka nè sèttong majlis nyaman nèka. Coma bhidhâna ghulâ è attas, sampèyan bâi bâbâ. Tapè sèttong majlis. Bu, sampèyan kan è attas. Lah ghulâ sè attas nèka kèng polana ma'lè ka budi paddhâng. Bânnè kèng molja bâri' korsè, kèng polana kènè'. Ta' iyâ, Bu? Abu èngghi yâ, ko'. Masih ta' parasaan sakalè sè ngoca' èngghi ka kènè'. Arapa cè' ngoca' dheng-seddheng dâ' iyâ, ro? Ta' berperikemanusiaan. Nèka sèttong majlis, dhâddhi ta' langkong mon pangajiân, mon è kanto tempona maos Al-Qur'an, è bâbâ roko'na patè'è ghâllu para rabu. Jelas, jelas. Jelas. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Sè kanto, pas è bâbâ. Jiku. Jiku. Bahkan neng sebagian keterangan para rabu, bânnè karo aroko' è dhing Al-Qur'an, tapè aroko' è masjid nèka jhughân èkabâri su'ul khotimah. Ta' langkong, ta' langkong. Cè' nèka pangajiân ta' èngghi. Mangkana ghulâ senneng malem mangkèn, karna èngghi ahli ilmu kabbhi nèka. Mangkana masjid nèka disterilkan. Para masyayikh nèka tidak disabâ' di masjid. Iyâ, tidak disabâ'. Anapa mè' èsabâ' è bâbâna masjid, mè' ta' sabâ' è kassa nèka? Karna nèka abit sè mo-sèmowan. Mon pas sabâ' è masjid dhâggi' bisa sampè' aroko'an. Akhèrra bi' para masyayikh ka'dinto èsabâ' è lowar masjid. Aroko' nèka para rabu, aroko' è masjid nèka salah satunya Asy-Syaikh Ismail Usman Az-Zain ka'dinto menyatakan haram aroko' è masjid. Ghi' bâdâ sè protes, "Ma' bisa haram aroko' è masjid? Jhâ' orèng ngakan bhâbâng potè, bhâbâng mèra maso' ka masjid hokomma coma makro. Kan bâuna roko' bân bâuna bhâbâng ghi' ta' nyamanan bâuna bhâbâng bân roko'." Dhâbuna Syekh Ismail, "Aroko' è masjid nèka bânnè coma abahas masalah bâu, tapè aroko' è masjid nèka èangghep istihza'an wa ihanatan lil masjid, èangghep nangèna dâ' ka dhâlemma Allah sè molja para rabu." Dhâddhi, nèka saè, nèka tendhâ nèka. Dhâddhi, mon bâdâ acara è masjid, masjid nèka tolong disterilkan. Para masyayikh jhâ' sampè' sabâ' è masjid. Sè lèngghi, Pa', jhâ' pahèro jhâ' aroko' sakalè. Kèyaèna aroko', kan ta' kowat mon abit, Ka'. Èngghi, kan? Akhèrra kèyaè terpaksa aroko'. Mangkana pas kèyaè pas aroko' akatanèyana bhârengnga bân sampèyan, kan ta' mungkin, kan? Aroko' kapan kèyaè aroko', pas è bâbâ ngoca', "Jhâ' kèyaè aroko', apana polè engko', berarti hokomma halal." Iyâ bânnè halal, kèng sè kabâbâ ajâgâ muru'ah kèyaè nèka. Jelas, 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 ghi. Dhâddhi nga' nèka, nèka saè. Dhâddhi nèka masjid, masjid tidak ditempati. Padahal jhâ' sakèng sabâ' kassa kan ta' osa korsè, ta' osa nèka. Anapa mè' èngalla'aghi tempat ghi' parlo korsè nèka? Ma'lè è masjid nèka ma'lè steril para rabu. Nèka mon orèng andi' èlmo. Dhâddhi, samoghâ nèka bisa ètendhâ bi' masjid-masjid sè laèn bingkingan. Amin, ko, Ka'. Cengngeng. Kaloppaè nèko. Aroko' è dhing majelis Qur'an. Au akalar riba, adhâ'âr bhârâng riba. Wa malan lil yatimi dzulman, sè nomer bâllu' adhâ'âr artana yatim. Ta' langkong mondhing yatim, hati-hati. Sè bânnya' terjadi nèka neng acara Muharraman para rabu. Neng acara Muharraman nèka tor kadhâng mapolong obâng, mapolong obâng, kapan obângnga bânnya' ollè 50 juta pas aghâbây acara Muharraman. Kèng sè aghâbây acara Muharraman pas èngalla'aghi dhi pèssèna yatim, ah. Ta' ollè, mon abâdâ'âghin acara Muharraman, jhâ' ngalla'aghi dhi obângnga sè pèssèna yatim kassa. Kodhu bâdâ pèssè laèn, kodhu bâdâ sè nangghung. Kaulâ ri'-bâri' ngacarama è Mekkasân, kaulâ madâpa'. Nèka acara yatiman, sènga' ca'na kaulâ. Karna bâdâ kasus kejadian, mapolong obângnga yatim ollè 50 juta, pas èkala' 15 juta èpanyèwa terop, panyèwa salon, ghâbây konsumsi. Mon kèng ghi' ngalla'aghi pèssèna yatim, ta' osa abâdâ'âghi acara Muharraman. Mon kèng abâdâ'âghin acara Muharraman, kodhu bâdâ sè nangghung pèssè. Mon tadâ' sè nangghung, ta' osa abâdâ'âghi acara. Karna tadâ' sangkut paodhâ bân dhing yatim nèka. Bân ta' langkong, mon mènta sombhângan nèka jhâ' ta'yin, jhâ' tantowaghi coma untuk yatim. Yatim, garing, du'afa sanèka. Karna kassa dhâggi' biyasana kan èkabelli bherrâs, èbâghi ka yatimma. Dâpa' ka bengkona pan ètana' bânnè karo yatimma sè ngakan. Mangkè sapopona yatimma kennyang sakalè. Dhâddhi ta' langkong jhâ' ta'yin. Dhâddhi ollèna kassa dhâggi' bânnè karo kèng yatim. Makè la bânnè yatim, sè pentèng maso' du'afa nèka ollè adhâ'âr sanèka, lho. Bân jhâ' li-ghuli mon pèssèna yatim nèka. Pala ollè 50 juta, cèr-cèr 50 juta. Mon kèng ghi' èwang-luwang, ta' osa ghi' abâdâ'âghi acara pangajiân. Kaulâ ri'-bâri' toman pangajiân è dhaèra Pamekasan. Bi' kaulâ èkabâlâ, sènga' acara pangajiân mangkèn, sènga' sèwana salon, ta' ollè ngalla'aghi pèssèna yatim. Sèwana obângnga konsumsi, ta' ollè ngalla'aghi dhing yatim. Sèwana terop, ta' ollè ngalla'aghi pèssèna yatim, bi' kaulâ. Pas bâdâ nyambit è bâbâ, mon untuk sè acaramah. Adâ' rèpot sè nyambit kaulâ. Mon kaulâ ngoca', "Ta' pa-apa," padâ potton maghi kaulâ. Mon kaulâ ngoca', "Haram," kaulâ sè ta' ollè. Apa jhâ' ghulâ sè acaramah? Coma jhâ' dhika hokom bi' ghulâ bâdâ pa', maghi untuk sè acaramah ta' ollè. Mon kèng lakar tadâ' pèssè laèn, maghi sè acaramah ta' osa berri'. Wah, bi' ghulâ. Tegas. Kèng bi' ghulâ pas èbâlâi, kèng mon sè acaramah ta' èberri'â. Kèng mon sè acaramah ta' èberri'â, kabâlâ molaè ghi' ngonjhâng, èko, bi' ghulâ. Ma'lè sè acaramah ta' rep-arebbhân. Lo' pa-apa kor la kabâlâ jur-jujur, so'on rabuna, Kèyaè. Ka' kamma? Ka Muara, Kèyaè. Kèng saporana ka acara jatèman, Kèyaè. Terros, èngghi nèka noro' BPJS, Kèyaè, dâ' iyâ. Gratis. Kor la kabâlâ bâgi ngonjhâng, ghulâ kan ghâmpang jâwâb. Dhu, sapora ghi, ghulâ asè lèma' saarè nèka nè, ta' bisa ghulâ ngonjhâng. Iyâ, mon bhândhung, mon ta' bhândhung ghulâ hadir. Enten, Kèyaè, mon untuk sè acaramah bâdâ, Kèyaè. Oh, èngghi lem-malem ghulâ, insyaallah, dâpa'. Wah. Sè nomer sanga', sè terakhir, "Wa may yafirru min kulli alim," orèng-orèng sè nyèmpang dâri orèng alèm, orèng-orèng sè buru dâri orèng-orèng alèm, alhamdulillah, è ka'dinto tempat apolong ulama-ulama Allah. Insyaallah kaulâ bân ajunan salamet dâri sè sanga' nèka, mandhâr padâ'â bhâjjhrâ kabbhi. Allahumma. Apal sè sanga' nèka, Bu? Apal sè sanga'? Mandhâr bisa èamallaghi. Saka'dinto sè bisa èpadâpa'. Sebelum dân kaulâ toron, masih ada kardus untuk pembangunan pondok pesantren nèka biar tepat terselesaikan kalabân saè. Ka' kardus, torè. Ghi' masih ada kardus, Bu? Kaulâ sambi maca sholawat, sholawat reng-sareng, ghi. Pakajâ, pakhoso', kèng makè khoso' jhâ' meddem. Tako' kardus sè lèbât ta' èkatèla'. Wah, meddem madhengdheng men. Ngèrèng, sallallahu. Sallallahu. Nèka, kanto. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Pakajâ. Ya habibi, ya Muhammad, ya arusal khafiqain. Ya habibi, ya arusal khafiqain, ya Muayyad, ya Munajjat, ya Imamal. Asareng pakajâ. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi. Sallallahu. Sallallahu. من رأى وجهك يسعد يا كريم الوالدين. من رأى وجهك يسعد يا كريم الوالدين. حوضك الصافي المبرد يوم النشور. صلى الله محمد. صلى الله عليه وسلم. وسلم. صلى الله على محمد. صلى الله عليه وسلم. Ta' langkong jâgâ'aghi sèngko' kerdus, tako' molè ta' sa'-kasa' jâgâ. Pon, lestarè sadhâjâ ghi. Lestarè ghi. Semoga Allah sè aparèng bâlessan. Semoga Allah sè aghântè'èn. Bân semoga dhâddhi amal jariyana ajunan sadhâjâ. Para rabu, saka'dinto sè bisa èpadâpa', sanaos sambi aghâjâ', sanga' parkara sè èpadâpa' bi' dhân kaulâ mandhâr èkènga'na, untuk èjâgâ ta' èkalako ma'lè kaulâ bân ajunan padâ dhâddhi orèng salamet dâri dhunnya kantos akhèrat. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. Buah durian, buah kedondong, cukup sekian dong. Akhiran, ثم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.